Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ хъӕбатырдзинад нӕ ферох уыдзӕн фӕлтӕртӕй. Уӕлахизы бонмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад бацӕттӕ кодта равдыст. Шинель ӕмӕ тыхджын, хъӕзныг ӕмӕ сидзӕр Диго спектакльтӕ хорз лӕвар систы ӕвзонг аивадуарзджытӕн. Фараст сызгъӕрин майданы тхетквондойӕ ӕвзонг спортсментӕ сӕ ӕнтысты фӕдыл радзырдтой журналисттӕн. Хӕсты цауты фӕдыл ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хъайтарты хуызистытӕ уыдон абон равӕрд ӕрцыдысты театралон фӕзуаты. Равдыст Стыр Уӕлахизы бонмӕ бацӕттӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады хъӕппӕрисӕй. Ахӕм мадзӕлтты руаджы фӕлтӕртӕй никуы ферох уыдзӕн нӕ адӕмы хайбавӕрд Уӕлахизы бонмӕ, уыдон хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс нӕмттӕ. Кӕд кусгӕ бон уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ театралон фӕзуаты абон ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Ам Цхинвалы центры гом ӕрцыд равдыст Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕйрагдӕр цауты фӕдыл ӕрмӕджытӕ ӕмӕ фронты ӕмӕ фӕсчъылдым уӕлахиз чи ӕввахс кодта, уыдон хуызистытӕ. Это мероприятие еще раз дает нам возможность отдать дань памяти всем нашим дедам, прадедам, которые сражались на фронтах той ужасной войны. И я хочу сказать вам, что все мы можем гордиться их вкладом, который они внесли в Великую Победу. Хуссар Ирыстон стыр хайбавӕрд бахаста иумиаг уӕлахизмӕ. Цӕрджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ уыд фыццаг бынаты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ардыгӕй ацыдысты 55 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ 11 000 адӕймаджы нал ӕрыздӕхтысты райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ацы нымӕцтӕ ӕмӕ статистикӕ зоны алчидӕр. Абон та мах ногӕй ӕрымысыдыстӕм хъайтартӕ, кӕцытӕ уӕхскиуӕхск хъахъхъӕдтой нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ. Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан президент Гаглойты Аланы номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварадӕн равдыст сорганизаци кӕныны тыххӕй. Сегодня в самом центре Цхинвала, в самом сердце Цхинвала выставлены не только самые главные события Великой Отечественной войны, но и очень важно вклад Южной Осетии, Осетии в целом в эту великую победу. Конечно же, мы все знаем, что осетины занимают первое место по количеству героев на душу населения. Но вместе с тем очень важно, что мы сегодня вместе, и посольство Российской Федерации, и Республика Южная Осетия, и у нас очень много мероприятий всегда бывает традиционно к Великой Победе, к 9 мая, к Дню Великой Победы. Уӕрӕсейы Федерацийы дипломатон минӕварад цы равдыст сорганизаци кодта, уый дзурӕг у хӕсты алкӕцы этапыл дӕр. Бресты фидар хъахъхъӕнынӕй райдайгӕ суанг 1945 азы фарастӕм майы Уӕлахизы боны онг. Экспозицийы сӕрмагонд бынат рахицӕн кодтой Хуссар Ирыстонӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартӕн, стендыл сӕ биографитӕ ӕмӕ сӕ сгуыхтдзинӕдты историтӕ. Ацы акци нын радон хатт нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны нӕ кадджын фыдӕлты хъӕбатырдзинӕдтӕ. Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты сорганизацигонд равдыст кусдзӕн цалдӕр боны. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн радон хатт та Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты сӕйраг цаутимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ йӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ уӕлахиз чи ӕввахс кодта, уыдон нӕмттӕ ӕрӕмысынӕн. Бязырты Стелла Куыдзӕй Азӕмӕт Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдон рухс нӕмттӕ хъуамӕ рох макуы уой. Уый хынцгӕ скъола-интернаты дӕр байгом хӕстон кады музей. Ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты нӕ ивгъуыд хъуыды кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотикон ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн. Музей байгом кӕныны церемони хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Скъола-интернаты официалонӕй гом ӕрцыд Хӕстон кады музейы мадзал гом ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ, афтӕ ма Уӕлахизы гимн сыххӕст кӕнынӕй. Уый фӕстӕ скъола-интернаты директор Сланты Эллӕ йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, музей ахсджиаг центр суыдзӕн фӕсивӕды хъомыладӕн. Огромное спасибо руководству Российской Федерации за то, что наши детки могут посмотреть вот этот музей, который мы сегодня открываем. За каждым экспонатом которого судьба, за каждой медалью героизм, который проявили. Наравне с русскими и представители осетинского народа. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хъуыддӕгты рӕстӕгмӕйы ӕууӕнкджын Денис Федоров банысан кодта абоны мадзалы нысаниуӕг, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы уӕлдай ахсджиагдӕр у историон хъуыдыкӕнынад ма рох кӕнын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын. Они всячески пытаются снизить важность, снизить наш вклад в ту великую победу, снизить вклад нашей общей Родины, наших двух народов в это великое достижение. И вот эта победа, которую мы одержали вместе, русский, осетинский народ, другие народы многонационального Советского Союза, это как раз символ нашей величайшей дружбы. Поэтому, ребята, сегодняшнее мероприятие крайне-крайне важно. Большое спасибо всем, кто внес вклад в создание этого замечательного музея. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕстон кады музей саразын ахсджиаг хайбавӕрд у фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ. Позвольте мне от имени президента Республики Южная Осетия вас всех поприветствовать и поздравить с сегодняшним значимым событием создания этого музея боевой славы в школе-интернат, как и многих других на всей территории нашей республики, была благодаря личному содействию и поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путину, за что ему огромная благодарность, а также первого заместителя главы администрации президента Сергея Владимировича Кириенко, который непосредственно и довел до нас инициативу Владимира Владимировича. Создание подобных музеев на нашей республике лишний раз подчеркивает дань уважению, которое мы отдаем нашим славным предкам, нашим героям, благодаря кому мы сегодня стоим на этой земле. Царды сӕрыл стыр тохы хъуыдыкӕнынадмӕ хӕсджын стӕм цӕсты гагуыйау хъахъхъӕнын, банысан кодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Плиты Риммӕ. Я была очень приятно удивлена, видя, как гимны нашей страны и гимн Российской Федерации исполняют учащиеся. Это еще раз подтверждает то, что в Южной Осетии фашизм голову никогда не поднимет. В Южной Осетии подвиг солдата-освободителя всегда будет на плаву. Мадзалы фӕлгӕтты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ, музыкалон номыртӕ ӕмӕ фронтыл фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Раныхӕсты фӕстӕ уазджытӕ алыг кодтой сырх лентӕ. Хӕстон кады музейы равӕрд ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты хуызистытӕ, се хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Сӕ фарсмӕ та равӕрд ӕрцыдысты сӕ фӕдонты хуызистытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ хъӕбатыр фыдӕлты фӕзмынгӕйӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ цалдӕр мӕй ӕмбырд кодтой ӕрмӕджытӕ, ахуыр кодтой архивтӕ, ныхас кодтой ветеранты бинонтимӕ, агуырдтой майдантӕ, фотонывтӕ ӕмӕ документтӕ, цӕмӕй алкӕцы истори дӕр йӕхи бынат ссара музейы систы хсӕн. Ам равӕрд ӕрцыдысты историйы ӕцӕг бӕлвырдгӕнӕнтӕ, фӕбургонд фронтӕй фыстӕджытӕ, хӕстон хорзӕхтӕ, ӕфсӕддон царды предметтӕ. Алкӕцы экспонат дӕр ӕмырдзурӕг у ӕхсары фидар удыгъӕды ӕмӕ разы лӕууӕг хӕсыл иузӕрдион уӕвыны фӕдыл. Мы должны гордиться нашими отцами и дедами, которые принесли нам победу ценой своей жизни. И наши сыны, вот, наследники их, тоже стали такими же. Посмотрите, на нашей войне, потом сейчас в СВО 108 ребят погибло с Южной Осетии. Видите, они знали историю своих предков, и они тоже стали прекрасными патриотами. Спасибо организаторам данного мероприятия. Очень трогательно. Ныр хӕстон кады музейы кусдзӕн ӕппынӕдзухӕй, ам уагъд цӕудзысты экскурситӕ, хъӕбатырдзинады уроктӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ цымыдисон адӕймӕгтимӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕты бахъахъхъӕнгӕ хъуыдыкӕнынад дзурӕг у ивгъуыд хъайтартӕй бузныг кӕй стӕм, уый фӕдыл. Музей гом ӕрцыд масштабон проект «Победили вместе» фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Рӕстӕджы цыдимӕ дӕр фӕлтӕртӕй нӕ ферох уыдзӕн советон салдаты хъӕбатырдзинад. Уый тыххӕй абон ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы сӕрмагонд проект. Победили вместе фӕлгӕтты. Уӕлахизы бонмӕ Знауыры районы хицӕн хъӕуты ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты цыртытӕ ӕмӕ байгом сты хъайтарты кадӕн музейтӕ. Цытджын церемонимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Масштабон проект «Победили вместе» фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй Знауыры районы дӕр официалон ӕгъдауӕй Стыр Уӕлахизы бонмӕ гом ӕрцыдысты цалдӕр цырты ӕмӕ скъолаты музейтӕ. Сӕ нымӕцы Мугуты астӕуккаг скъолайы «Уголок боевой славы». Цытджын церемонийы хайад райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ. Музейы фенӕн ис ӕрмӕстдӕр Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи хӕцыд, уыдон къамтӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, ацы хъӕуӕй уыдон нывтӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фашизмы ныхмӕ тох абон дӕр дарддӕр цӕуы. Мугуты хъӕуы ма байгом ног реконструкцигонд цырт. Уый йӕ рӕстӕджы сарӕзта ацы хъӕуы цӕрӕг зынгӕ нывгӕнӕг скульптор Чилӕхсаты Владимир. Уазджытыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Сейчас отремонтировали холодильник. Спасибо России, спасибо Владимиру Владимировичу Путину. Всем жителям Знаурского района и всей Братской Осетии здоровья и процветания. Уахтанайы хъӕуы дӕр реконструкци ӕрцыд, хӕсты быдырмӕ ацы хъӕуӕй чи фӕцыд, уыдон цыртдзӕвӕн. Ӕрвылаз дӕр ацы хъӕуы цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц цырты размӕ ӕмӕ ӕрымысынц, хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк банысан кодта, нӕ адӕмӕн кӕй ис иумиаг истори, мах хъыгагӕн абон дӕр бахъуыд фашизмы ныхмӕ тох кӕнын. Всем причастным к работам по реконструкции, благоустройству территории вокруг этого памятника. Можно много очень сказать, но мне кажется, сегодня вот наши дети тем, что они здесь, тем, что они знают прекрасно слова юго-осетинского гимна, слова гимна Российской Федерации, они уже очень много этим говорят. Сегодня наши ребята плечом к плечу сражаются за то, чтобы здесь раздавался детский смех. Если вы помните слова этой старой советской песни, здесь птицы не поют, деревья не растут. К счастью, сегодня здесь и деревья растут, и поют птицы. И дай Бог, чтобы здесь всегда раздавался детский смех, ваши семьи были всегда наполнены теплом, радостью, счастьем. Терегоны астӕуккаг скъолайы кӕрты ис бюст ахӕм фыстимӕ «Славная дочь Осетии». Уый арӕзт ӕрцыд Джиоты Екатеринӕйы номарынӕн. Банысан ӕрцыд, ацы сылгоймаг кӕй тох кодта, цӕмӕй не скъолаты уроктӕ уагъд цӕуой гуырдзиаг ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ иронау. Хъыгагӕн ӕй ӕрцахстой, 10 азы фӕбадт ахӕстоны. Уӕм фӕрынчын. Куы йӕ ссӕрибар кодтой, уӕд ма акуыста Терегоны скъолайы, фӕлӕ йыл низ стых ӕмӕ амард. Разбитая крепость над Бугом стоит. В ней камни, омытые кровью. Но мы не сдаемся, стоим как гранит, на стать легендарным героем. Расскажут лишь камни об этих боях, как насмерть герои стояли. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Сиукаты хъӕу дӕр 1984 азы ӕвӕрд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ чи фӕцыд, уыдонӕн цырт. Аразгӕ та йӕ скодта инженер Сиукаты Шалва хъӕуы фӕсивӕдимӕ иумӕ. Хъӕу ӕрбатымбыл кодта мӕ цы загъта, мӕнӕ хафт-афтӕимӕ хъуыдыйы мӕ дам хъуамӕ саразон, хъӕубӕсты чи фӕхъуыди, уыдонӕн дам хъуамӕ памятник саразӕм. Мӕ хъӕу дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, куыд бамбӕрстой йӕ хъӕу дӕр уӕдӕ сымӕ. Лӕууыдысты мӕ, слӕууыдыстӕм мӕ иуылдӕр нӕхи тыхтӕй. Сыдӕриддӕр уыди сӕ хӕудон иуылдӕр хъӕубӕсты маладиус. Маладуйтӕ нӕ, фӕлӕ чи даже ахӕмтӕ уыдис, кӕсытӕ сӕхӕдӕг участник войнитӕ уыдысты. Уӕлӕджы мӕ фыд дӕр шастдӕр фӕкуыста, мӕ фыд дӕр фронтовик уыди. Мы благодарны тоже Владимиру Владимировичу Путину, сделали специальную табличку в честь него, что реконструкция на средства выделены президентом Российской Федерации. Поэтому это памятник подчеркивает единство нашего народа. Мне тяжело говорить, как и вот моим братьям бывшего Советского Союза. Я всегда говорю, единство народов Советского Союза, в первую очередь русского и осетинского народа. Хочу поблагодарить лично главу администрации, с которым у нас было полное взаимопонимание. По первому звонку он всегда нам помогал. Алан Тамазович, спасибо вам большое за ту помощь. Цӕудзысты азтӕ, фӕлӕ рох никуы уыдзӕн, советтон салдаттӕ цы хъайтардзинад равдыстой, уый. Ахӕм мадзӕлттӕ та фидардӕр кӕнынц патриотон ӕнкъарӕнтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, сӕ зӕрдыл сын лӕууын кӕнынц, кӕй хъӕуы кад кӕнын, сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы хъайтартӕн. Тадтаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕн уыдонӕн цӕгатирыстойнаг театр Сабийы артисттӕ равдыстой спектакльтӕ «Шинель» ӕмӕ «Тыхджын, хъӕздыг ӕмӕ сидзӕр Дзигу». Ӕвӕрӕг режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уацмыстӕн ис арф мидис ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой куыд фӕсивӕдмӕ, афтӕ нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзонг сценӕмӕкӕсӕджы театр «Саби»-йы гастролты фӕлгӕтты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл хистӕркъласонтӕн ӕвдыст ӕрцыд Николай Гоголы зындгонд уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Шинель». Йӕ равдисыны размӕ Бӕгъраты Иринӕ ӕмӕ Джелыты Хъазбег дзуаппытӕ радтой журналистты фарстытӕн. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзонг сценӕмӕкӕсӕджы театры артисттӕ арӕх нӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц сӕ хъӕздыг репертуарӕй. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер Бӕгъраты Иринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд Гоголы уацмыс йӕхӕдӕг, афтӕ спектакль дӕр хуымӕтӕг нӕу. Я вас приветствую сегодня у нас здесь, в Южной Осетии. Вы наши такие частые гости, вы к нам очень часто приезжаете. Это для нас и для нашего зрителя большая честь. Спасибо вам за это. И совсем недавно вот, Югосинский театр гостил в Северной Осетии, в театре Шаби. Ну, спектакль у нас в куклах, но он такой коллаборация между театром драмы и театром куклы. То есть у нас очень много картин в спектакле идет с куклами, и много пластики и драматических отрывков. Вот, это для нас тоже такой небольшой эксперимент. Мы попробовали себя в такой форме. Гоголь в этом спектакле, он, наверное, ну, для меня отразился полностью. Спектаклы дзырд цӕуы мӕгуыр чиновникыл, чысыл адӕймагыл, кӕцы цӕры мӕгуыр ӕмӕ быхсы йе мкусджыты хынджылӕг. Йӕ иунӕг цин ӕмӕ бӕллиц у ног шинель. Уый йӕ царды хъуыды кӕны ӕрмӕстдӕр йӕ самал кӕныныл ӕмӕ йын бантыст шинель балхӕнынӕн фаг ӕхца ӕрӕмбырд кӕнын. Цы хцатӕ фембырд кодта, уыдон се ппӕт дӕр бахардз кодта ӕмӕ у амондджын, фӕлӕ цин бирӕ нӕ ахаста, адавтой йын ӕй уыцы изӕр. Полициаг не сразы мӕгуыр чиновникӕн баххуыс кӕныныл ӕмӕ йӕм гуымыр йӕ фӕхыл кодта. Если бы соразмерно его рвению попал бы в статские советники. Но выслужил он, как выражались остряки его товарищи, пряжку в петлицу. Хъайтар ссис карз хъысмӕты амӕттаг. Уазалӕй ӕмӕ йын йӕ царды иуыл зынаргъдӕр цы уыд, уый фӕдыл мастӕй чиновник амард. Фӕлӕ йӕ мӕлӕт кӕронбӕттӕн не ссис. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ спектаклы сӕйраг хъайтар ссис цӕстылуайӕн, кӕцы уынджы цӕуджыты фӕдыл зилы ӕмӕ сын сӕ шинелтӕ скъӕфы. Ацы спектаклӕй дарддӕр ма ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕн равдыст ӕрцыд Тотраты Русланы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Тыхджын, хъӕздыг ӕмӕ сидзӕр Дзиго», кӕцыйы сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист Колыты Владислав. Оттаты Алена Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хӕхты алӕмӕттаг бакастӕй ӕхцондзинад райсӕн ӕмӕ тасдзинад банкъарӕн. Ахӕм фадат ис спорты экстремалон хуызӕй архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Нӕ республикӕйы официалон ӕгъдауӕй архайын райдыдта альпинизм, хӕххон ӕмӕ спортивон туризмы федераци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хӕхты бӕрзӕндтӕм схизынмӕ чи тырны, уыдонӕн йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта альпинизмы федераци. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Бирӕтӕ уынынц ӕрмӕстдӕр хӕхты бӕрзӕндтӕ, фӕлӕ алчи нӕ зоны сӕрсӕфӕны сӕрмӕ ӕдас къахдзӕф саразыны фӕстӕ цы стыр куыст и, уый. Хохы сӕрмӕ схизын нысан кӕны уыцы иу рӕстӕджы хӕхты диссаджы рӕсугъддзинад фенын ӕмӕ экстремалон тӕссагдзинад банкъарын. Уый та домы ацы хъуыддагмӕ стыр хъусдард здахын ӕмӕ ӕнгом командон куыст кӕнын. Ныры рӕстӕджы спорты ацы экстремалон хуыз ӕмӕ активон улӕфт республикӕйы кӕны бонӕй-бон популярондӕр. Хуссар Ирыстон официалонӕй архайын райдыдта альпинизмы, хӕххон ӕмӕ спортивон туризмы федераци. 2019 годы ам цхинвайлаг лӕппутӕ Эльбрусмӕ ссыдысты. Мӕ уым уыдис соревнованиетӕ Red Fox-ӕн. По скоростному бегу, по горному бегу, по скоростному восхождению. Масана из-за того, что смог там федерация не тут, найдем федерация, домов неген участвовать в Кубок России. Шедестем азохты сахишан, что сразу федерация. Федерацийы дуӕрттӕ гом сты алкӕмӕн дӕр, куыд фӕлтӕрд альпинисттӕн, афтӕ ма хӕхтӕм ныр хизын чи райдыдта, ахӕмтӕн дӕр. Цӕмӕй тренинг кӕнӕм уыцы рӕсугъддзинад адӕмӕн дӕр, молодежӕн, цӕмӕй равдисӕм нӕ рӕсугъд бынӕттӕ. Легко в поход обеспечим человек 20 мӕнӕ баштыст обратились к нам, например, летний бригада шеве, мӕнӕ баштыст мӕнӕ баххуыс пожалуйста, обеспечим. Сылгоймӕгтӕ раджы бабӕлвырд кодтой нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъ хӕхты цъуппытӕм сӕ бон схизын кӕй у, уый. Иуӕй-иу хатт уыдон равдисынц фидардӕр удыгъӕд ӕмӕ быхсынад. Афтӕ федерацийы сконды сты сылгоймӕгтӕ дӕр. Джиоты Ирена иу ӕмӕ дыууӕ хатты не схызт хӕхты сӕрмӕ. Фылдӕр ӕнтыстытӕ та йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц разӕй. Хуссар Ирыстоны ӕвӕццӕгӕн уже почти весиной дӕр По несколько раз. Нӕхимӕ бирӕ хӕхтӕй кӕдӕм узносӕм, например, Бурхохмӕ, Халацомӕ, Зикъоромӕ, соми рӕсугъд хӕхтӕ. Федерацийы бындур ныры рӕстӕджы сты студентон клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ. Уыдонӕй алчидӕр тырны ног бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Кокойты Андрей федерацийы сконды ис 2 азы. Уымӕн бантыст цалдӕр хатты хӕхты сӕрмӕ схизын. Хӕххон туризммӕ йӕ уарзондзинад уый рахаста легендарон Саулохты Тамара Николайы чызгӕй. Ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр Андрей цӕуы йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, цы къахвӕндӕгтыл цыд, уыдоныл. Хӕхтӕм сӕ ӕз дзоргӕ дӕр нӕ кодтон. Хӕхтӕ адӕймагӕн уыдысты йӕ зӕрдӕ, йӕ райгуырӕн бонӕй фӕстӕмӕ. Бауарзтон сӕ Тамара Николаевна Шавлофова, клуб «Аполлон» чи сарӕзта, уый уыцы сылгоймаг мӕ бинонтимӕ тынг ӕввахс садис. Афтӕ дӕр ма зӕгъджынӕн мӕ мад мӕ фыд дӕр хӕхтыл базонгӕ сты. Алкӕй дӕр хонын, чи уарзы хӕхтӕ, бамбал уый, фена сӕ Ирыстон, сӕ бӕстӕ, сӕ хӕхтӕ. Федерацийы уӕнгтӕй алкӕмӕ дӕр ис ног фӕндтӕ ӕмӕ тырнынц ног бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Алы хӕхтӕм сабирӕн дӕр. Мӕнӕ Ирина куыд банысан кодта, афтӕ куыд фӕзӕмбойнӕ, мечта, мӕн Эвересту. Мӕнӕн дӕр уыцы мечта Тамара Николаевнӕйы фӕзынди хатмӕ тынг гыццыл уыдтӕн мӕ фӕрцы зоныстам ӕй, соми бӕрзонд къӕзӕхтӕм шумӕ зӕгъын. Ӕз ын нӕ дӕ къухӕсӕджынӕн, фӕлӕ нӕхи хӕхтӕй стӕр загътон мӕ, мын афтӕ нӕ Эверестам мӕ. Ӕфсинӕ адӕймагӕн йӕ зӕрды баззади мӕ. Адӕймаг йӕ тыхтӕй дӕр адджынимӕ искуы уыцы бӕрзӕндмӕ схиза ӕмӕ гост Ирыстонӕн, гос адӕмӕн раарфӕ кӕнын. Альпинизм нымад цӕуы спорты иууыл тӕссагдӕр хуызтӕй сӕ иуыл. Зӕйтӕ рацӕуыны, дуртӕ ратулыны ӕмӕ боныгъӕдты уавӕрты фӕстиуӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ ам сӕйрагдӕр ӕрмӕст физикон тых нӕу, фӕлӕ ма тӕссагдзинадӕн раст ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ скӕнын дӕр. Банысан кодтой Хуссар Ирыстоны альпинизмы, хӕххон ӕмӕ спортивон туризмы федерацийы. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Ессентукы уагъдцӕуӕг турниры тхэквондойӕ не спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст. Уыдон рамбылдтой фараст сызгъӕрин майданы. Сӕ архайды фӕстиуджытыл спортсментӕ сӕ тренер Гуыцмӕзты Валериимӕ радзырдтой журналисттӕн пресс-конференцийы рӕстӕджы. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Ӕфсӕддон аивӕдты хуссарирыстойнаг клуб «Рухс сомбоны» хъомылгӕнинӕгты ӕмӕ командӕйы тренер Гуыцмӕзты Валерийы хайадистӕй. Ӕвзонг спортсментӕ хайад райстой тхэквондойӕ масштабон квалификацигонд турниры, кӕцы уагъд цыд горӕт Ессентукийы. Ерыстӕ ӕрбаиу кодтой дӕсгай тыхджындӕр спортсментӕ, кӕцытӕ уыдысты хицӕн регионтӕй. Турниры стыр хъусдард сӕхимӕ аздӕхтой не мбӕстӕгтӕ. Клубы хъомылгӕнинӕгтӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты стыр ӕнтыстимӕ. Сывӕллӕттӕн кӕй именно выложились. Победа тонхундӕр, вен тренер чи у, спортсмен чи у, бомборджинис фӕлӕ. Хаш победа шагидер бысты хид ӕмӕ тухӕй ӕмбылд ӕмӕ стыгой хӕттӕ фесты Мӕнӕ Артур ӕмӕ Шужубоды шипор хӕттӕшимӕ тынг уӕззау хӕттӕ уыдис. Споррингтӕн уагъта ма сӕхтӕ астыстам. Нӕ. Гуыцмӕзты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ тренировкӕйы рӕстӕджы ӕрмӕст стандартон фӕлтӕрӕнтӕ нӕ феххӕст кӕнынц. Ахӕм тренировкӕтӕ ӕвзонг спортсментӕн фадат дӕттынц тохы рӕстӕджы сӕхи ныфсджынӕй дӕр ӕнкъарынӕн ӕмӕ афоныл раст фӕндтӕ рахӕссынӕн. На 15-минутный разминка, суставная разминка там разные элементы, по заданию, например, То есть интересный любой рост любой чи неудобный уши оши то есть охам ситуация der похоптан охам положили и не положили der похоптан нас нужно зум говорить что они там не растерялись. Татами ма ныфсджынӕй рахизыны фӕстӕ лӕууынц бирӕ сахатты тренировкӕтӕ ӕмӕ тренерты лӕмбынӕг куыст. Тэквондойы ахсджиаг ӕрмӕст тых ӕмӕ техникӕ не сты, фӕлӕ ма сӕрмагонд нысаниуӕг ис психологон фидардзинадӕн ӕмӕ алкӕцы спортсменмӕ дӕр сӕрмагонд ахаст дарынӕн. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ командӕйы уӕнгтӕн сӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст, рамбылдтой фараст сызгъӕрин майданы. Уый фӕстиуӕгӕн бабӕлвырд кодтой сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ тыхджындӕр командӕтӕй сӕ иуы статус. Уӕлахиздзаутӕ систы Гӕззаты Аслан, Битеты София, Харебаты Инга, Тедеты Амага, Чехойты Олеся, Гасситы София, Гуыцмӕзты Оливия ӕмӕ Гӕззаты Артур. Ацы ӕвзонг спортсменты нӕмттӕ ныридӕгӕн дӕр хъуысынц куыд уӕлахизмӕ тырнынады ӕмӕ фидар удыгъӕды символ, афтӕ. Разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног старттӕ ӕмӕ ног уӕлахизтӕ. Пресс-конференцийӕн сӕрмагонд атмосферӕ радта ирон адӕмон инструментыл Гуыцмӕзты Валерийы ацагъд. Уый далафӕндыр йемӕ ахӕссы алкӕцы ерыстӕм дӕр ӕмӕ йыл ацӕгъды арӕхстджынӕй. Махӕн ахсджиаг у ӕрмӕст не спортивон ӕнтыстытӕ равдисын нӕ, фӕлӕ ма нӕ национ культурӕ дӕр размӕ кӕнын ӕмӕ йӕ ӕндӕр адӕмты хӕттытӕн зонгӕ кӕнын, банысан кодта командӕйы тренер. Алина Елфимова, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.